Góðan daginn og velkomin á sveitstjórnarfund. Þetta er fundur númer 392. Á fundinum sitja ég, Helgi Einarsson, Katrín Sif, Magni Þór, Benedikt Snær, Auður Olga, varamaður og Börkur Þór. Starfsmenn eru Guðrún Pálína, sviðsstjóri og Eyrún Ingibjörg Sigþórsdóttir, sveitstjóri. Fyrstu 5 liðir á dagskrá eru fundargerðir til kynningar og þannig að fyrsti fundur er byggðaráð, fundur númer 1183, númer 2 byggðaráð 1184, númer 3 er fjölskylduráð 3. fundur, 4 er veit- og hafnaráð 157. fundur og framkvæmdaráð 4. fundur. Er einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Nei, þá bara er þetta lagt fram til kynningar og þá förum við hérna í almennmál. 7. mál, siðreglur kjörinna fulltrúa, endurskoðun í upphaf kjörtímabilsins 2026 til 2030. Að byggðaráð samþykkti samhljóða með 3 atkvæðum siðareglu kjörinna fulltrúa eins og þær lágu fyrir með áorðnum breytingum sem gerða voru á fundinum og vísar þeim til fyrri umræðu í sveitastjórn. Er einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Ef ekki, þá legg ég til að við vísum siðareglum kjörinna fulltrúa í Dalvíkurbyggð eins og það liggja nú fyrir með áorðnum breytingatillögum til byggðaráðs til síðari umræðu í sveitastjórn, með breytingatillögum byggðaráðs til síðari umræðu í sveitastjórn í september. Þeir sem samþykkja það. Liður 7 frá fundi byggðaráðs númer 1083 tillaga fundaþóknun áheyrnarfulltrúa. Þar var samþykkt samhljóðs og tillaga að vísa til byggðaráðs og koma með tillögu til sveitastjórnar fundaþóknun áheyrnarfulltrúa í byggðaráði. Og með fundabóði byggðaráðs fylgdi tillaga þar sem lagt er til að áheyrnarfulltrúi fái greitt 3% af þingfararkaupi eða krónu 48.339 fyrir hvern fund, samanber gildandi samþykktum starfskjör, laun og þóknanir kjörinna fulltrúa. Er einhver sem vil taka til máls undir þessum lið? Ef ekki, þá legg ég til að við samþykkjum að fundaþóknun áheyrnarfulltrúa í byggðaráði verði 3% af þingfararkaupi eða 48.339 fyrir árið 2026 samkvæmt samþykktum starfskjör, laun og þóknanir kjörinna fulltrúa Dalvíkurbyggðar. Þeir sem samþykkja það réttu bönd. 8. liður frá fundi byggðaráðs númer 1183. Umsókn samstarf og stofnframlag vegna byggingu fjölbýlishúss á Dalvík. Þar var tekið fyrir erindi frá Brák íbúðafélagi að félagi hefði áhuga að byggja alltaf 8 íbúða hús þar sem og þurfti að leggja fram umsókn stofnframlag hjá HMS en frestur er til 27. júní næstkomandi. Er eitthvað sem vil taka til máls undir þessum lið? Þá legg ég til að við samþykjum ofangreinda afgreiðslu byggðaráðs og samþykjum stofnframlag frá Dalvíkurbyggð alltaf 46.920.000 í verkefnið og að fela sveitarstjóra að undirbúa viðaukabeiðni til byggðaráðs varðandi stofnframlag Dalvíkurbyggðar. Þeir sem samþykja það réttu upp hendi. Og 9. liður á dagskrá frá fundi fjölskylduráðs 3. fundi. Þar var tekið fyrir erindi frá Berginu Headspace, þar sem lagður fram drög að samstarfssamningi milli sveitarfélaga á Norðurlandi eystra og Bergsins Headspace
að efla aðgengi ungs fólks að stuðning og ráðgjöf, þróa og styrkja lágþröskulda geðheilbrigðisþjónustu á Norðurlandi eystra. Stuðla að snemmtækri íhlutun og forvörnum sem og til að mæta þörfum ungs fólks á svæðinu með aðgengilegri og faglegri þjónustu. Og fjölskylduráð samþykkti með 4 atkvæðum samning við bergið með þeim skilyrðum að viðvera verði í Dalvíkurbyggð eins og á öðrum stöðum. Er einhver sem vil taka til máls undir þessum lið? Ef ekki, þá legg ég til að við samþykkjum ofangreinda afgreiðslu fjölskylduráðs og samning við bergið Headspace með þeim skilyrðum að viðvera verði í Dalvíkurbyggð eins og á öðrum stöðum. Kostnaður vegna framlags Dalvíkurbyggðar að upphæð 310.465 með vísa á lið 02800 9145 í fjárhagsáætlun 2026. Þeir sem samþykkja þetta, rétt upp hönd. 10. mál á dagskrá frá 3. fundi fjölskylduráðs, samningur og handbók vegna samfélagsverkefna. Þar var tekið fyrir erindi frá Fangelsismálastofnun ríkisins gerð samnings ólaunaða samfélagsþjónustu, mæli almannahagsmunir ekki gegn því. Þar sem að fullnustu refsinga getur maður sem dæmdur í alltaf 24 mánaða óskilorðsbundið fangelsi afplánar refsingu sína með ólaunaðri samfélagsþjónustu. Og sama gildir ef fésekt 100.000 eða hærri innheimtist ekki og lögreglustjóri hefur ákveðið að maður skuli afplána vararefsingu hennar. Og óskar eftir að Dalvíkurbyggð verði eitt þeirra sveitarfélaga sem veitir samfélagsþjónustu í þetta. Samningurinn er ótímabundinn en uppsegjanlegur af hálfu beggja aðila fyrirvaralaust. Og fjölskylduráð samþykkir samningi með 4 greiddum atkvæðum og vísar málinu til staðfestingar í sveitarstjórn. Er einhver sem vil taka til máls undir þessum lið? Benedikt. Forseti fundarmenn, mér langar að leggja til að þessu verði vísað aftur inn í fjölskylduráð og við fáum kannski aðeins greinar betri útskýringar á því varðandi til dæmis hvaða vinnustæðir þetta eru sem að verið að tala um og eins þá hvaða starfsmenn það eru sem munu halda utan þetta, bara varðandi fjölskylduráð. Ef að það eru skólanir okkar, viljum við að glæpamenn fara inn í skólana. Það er svona kannski það sem að á þetta heima inn í framkvæmdaráði. Mér finnst þið þurfa að hugsa þetta aðeins betur áður en ég samþykki þetta. Takk. Fleiri sem vilja taka til máls? Helgi. Ég er forseti góði fundarmenn. Ég reikna ekki með að það verði farið í skólana því að ef þú fer í skóla þá þarfst að sýna hreint sakavottorð. Þannig að ég efast ekki að starfsfólk viti meira það sem hafa verið á fundunum og þetta hlýtur að rætt vel. Ég treysti í rauninni bara starfsfólkinu til þess að ef til þess kemur að einhver komi óskeftir að nota svona þetta úrræði að þá treysti ég því að það verði bara metið vel og farið varlega í að útfæra þetta sko. Þannig þetta að segja þessu upp kostar ekki og ef eitthvað illa gengur en fyrst auðvitað þurfa að sjá hvort að einhver sæki þetta. Þannig ég veit ekki alveg hvað hvort að þurfi eða ætti að vísa þessu aftur til fjölskylduráðs frekar en að klára þetta hér. Ég er að hugsa það. Takk. Er fleiri sem vilja taka til máls? Þá ef ég má aðeins að það náttúrulega kemur fram í gögnum undir málinu að þar er svona tekið fram svona hugmyndir hvaða störf þetta gætu verið
og þar eru til dæmis náttúrulega skólar eða leikskólar undanskildir og ég tek bara undir með Helga að þetta hefur væntanlega verið rætt vel í fjölskylduráði þannig að ég í rauninni sé heldur ekki ástæðu til þess að senda þetta aftur tilbaka. En er einhverju fleiri sem vilja taka til máls? Engin. En þá legg ég til að við samþykkjum eða greiðum atkvæði, réttara sagt, ofangreinda afgreiðslu fjölskylduráðs og meðfylgjandi samningsdrög við Fangelsismálastofnun ólaunaðan samfélagsþjónustu. Samningurinn ótímabundinn en hægt að segja honum upp fyrirvaralaust af hálfu beggja aðila, þeir sem samþykja rétt upp hendi. Þeir sem eru á móti. 2 á móti, Benedikt og Auður, aðrir samþykja. Þá er það liður 11 frá 3. fundi fjölskylduráðs, endurnýjun á samningi við heilsu- og sálfræðiþjónustuna. Þar sem að Eyrún og Gísli, Eyrún Rapp sviðsstjóri félagsmálasviðs og Gísli Bjarna sviðsstjóri fræðslu- og menningarsviðs fóru yfir uppfærðan samning við heilsu- og sálfræðiþjónustu sem fjölskylduráð samþykkti með 4 greiddum atkvæðum til 3 ára með möguleika á framlengingu. Er einhver sem vil taka til máls undir þessum lið? Magni? Forseti og góðu fundamenn, ég tel það vera mikið gleðiefni að þessi samningu skuli vera frágengin og engin óvissa þessi mál til næstu 3 ára. Þörf fyrir þessa þjónustu hefur aukist mjög á undanförnum árum á Íslandi og ég sé ekki að hún sé að fara að minnka á næstu misserum og því fagna ég að við í Dalvíkurbyggð eigum þessa þjónustu tryggða til næstu ára. Fyrir mitt leyti er þetta afskaplega brýnt mál og ég vil undirstrika ánægju mína með að þessi mál sé á hreinu. Takk fyrir. Fleiri sem vilja taka til máls? Það er ekki. Þá legg ég til að sveitarstjórn samþykki ofangreidda afgreiðslu fjölskylduráðs og fyrirliggjandi samningsdrög á milli Dalvíkurbyggðar og Heilsu og Sál EHF sérfræðiþjónustu við stofnanir Dalvíkurbyggðar. Samningurinn gildir frá og með 1. október næstkomandi og til og með 30. september 2029 með möguleika á framlengingu ef þess er óskað. Samningurinn er uppsegjanlegur á beggja hálfum með 3 mánaða fyrirvara. Fyrirgefiði. Þeir sem samþykja þetta er rétt upp hendi. Það er samþykkt samhljóða. Það er 12. liður frá 157. fundi veit- og hafnaráðs Vatnstanginn í Ufsa. Og þar var tekið fyrir, það var greint frá stöðu mála á síðasta veit- og hafnaráðsfundi þar sem var upplýst byggingaframkvæmd við nýjan vatnstang. Veit- og hafnaráð samþykkti samhljóða með 5 atkvæðum að leggja vinnuhópum nýjan vatnstang niður. Er einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Börgur? Ágæti forseti, aðri fundamenn. Nei, ég var bara að velta fyrir mig, við fengum, það var ekkert komið þarna erindisbrefið, það kemur nú eiginlega skýrt fram í erindisbrefinu að þessi vinnuhópur eigi að halda áfram meðan að byggingu á þessum tanki stendur. Og ég er nú búin að kynna með þetta eins í dag hvernig þessar hátta þessu eftirlit skildi kalla. Og það er ég held að hefði nú verið skynsamlegra að halda þessum vinnuhóp gangandi áfram og meðan þetta væri í gangi, sko. Takk fyrir. Takk fyrir þetta. Er einhverju fleiri? Helgi? Forseti, góða fundamenn. Já,
vinnuhópur. Það verður veitu og hafnaráð. Við ætlum að halda því. Vinnuhópurinn hefur nú ekki fundið oft hingað til, þannig að við fundum á mánaðarfresti, þannig að ég held að við höldum brautunum verkið og sinniði þannig. Það starfsmaður á vegum faglausna sem hefur eftirlit með verkinu, þannig að ég veit ekki alveg að hverju verið að ýja hér. En verkið gengur vel og á áætlun, þannig og ég vona bara að þetta verði farsælt og gott. En já, þannig að ég held að eins og kemur til að bókun að fela sveitarstjóra að útbúa þetta erindisbréf eða klára það. Þannig að í því standi að vinnuhópurinn verði veitu og hafnaráð og við munum bara fylgjast vel með þessu verki og vonum að þetta gangi allt vel. Takk. Fleiri sem vilja taka til máls? Þá legg ég fram eftirfarandi tillögu að endurskipa verði í vinnuhópinn þannig að kjörni fulltrúar í veitu og hafnaráði skipi hópinn ásamt starfsmönnum ráðsins sem nú sveitarstjóri og verkefnastjóri þvert á svið. Sveitarstjóri verður falið að gera erindisbréf fyrir vinnuhópinn þar sem meðal annars kemur fram að faglausn haldi áfram utan verkefnið, sveitarstjóri skrifi fundagerð hópsins og verkefnastjóri haldi utan störf hópsins. Og fjalla verður verkefni reglulega á fundum veitu og hafnaráðs. Þeir sem samþykja þessa tillögu réttu upp hönd. Það samþykkt samhljóða. Þá það 13. liður frá fundi byggðarráðs númer 1184. Vinnuhópur skólalóðir Dalvíkurskóla og Árskógaskóla. Það það var á 379. fundi sveitarstjóra 15. apríl 25 var farið yfir stöðun á verkefninu og fræðslur og leggur til með 4 atkvæðum að vinnuhópur skólalóð verði útvíkkaður og vinnuhópurinn taki líka til skólalóðar Árskógaskóla. Og var það samþykkt. Og eftirtaldir starfsmenn skipa vinnuhópinn, deildarstjóri eigna- og framkvæmdadeildar, sviðsstjóri fræðslu- og menningarsviðs og skólastjóri grunnskóla og endurskipa þar kjörna fulltrúa frá fjölskylduráði og framkvæmdaráði. Og niðurstaðan var að byggðarráð samþykkja samhljóða með 3 atkvæðum að leggja til við sveitarstjórn að formenn fjölskylduráðs og framkvæmdaráðs taki sæti kjörna fulltrúa í vinnuhópnum. B. Byggðarráð leggur til við sveitarstjórn að deildarstjóri eigna- og framkvæmdadeildar haldi utan vinnuhópinn og að deildarstjóri eigna- og framkvæmdadeildar sé falið að gera drög að erindisbréfi fyrir vinnuhópinn. Einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Benedikt? Forseti fundamenn. Við D-listanum fögnum því að halda í áfram vinnu við hönnun og skólalóð við Kötlu og lóð Dalvíkurskóla. Við vonum að nýskipa fólki í vinnuhópnum taki sem fyrst til starfa því það eru peningar á áætlinu í sumar og nauðsynlegt að sjá hönnun á lóðunum áður en farið verður í þær framkvæmdir. Okkur í D-listanum þykir miður ekki að við legið fyrir tillagum einhvers á D-listanum yrði skipaður í þennan vinnuhóp en á fundi byggðarráðs lá fyrir tillaga meirihlutans að formenn þessara nefnda yrði í hópnum og þess vegna veltum við því fyrir okkur hvort yfirlýsingar gott samstarf á kjörtímabilinu sé innihaldslaust. Takk fyrir það. Einhverju fleiri sem vilja taka til máls? Helgi? Forseti fundamenn, þakka góða ræðu. Við erum ekkert að finna upp hjólið, við vorum bara að endurskipa í vinnuhópin líkt og var gert á síðasta kjörtímabili og margir eða flestir vinnuhópar voru þar í rauninni með 1 fulltrúa úr hvorum flokki frá meirihluta
sumstaðar var líka einhver úr frá Framsókn, úr minnihluta, en það var bara eftir hendur sem aðalatri var að hafa 2 fulltrúa í hverju nefnd og en já, ég vildi bara svona minna á hvernig þetta hefur verið síðustu 4 ár, takk. Takk fyrir það. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Ef ekki, að þá förum við í A-lið. Ég legg til að formenn fjölskylduráðs og framkvæmdaráðs taki sæti kjörinna fulltrúa í vinnuhópnum. Þeir sem samþykja það, rétt upp hendi. Það eru og þeir sem eru á móti. Einhver sem sitja hjá. Það eru 2 sem sitja hjá, Benedikt og Auður, hinn samþykja. Og B, sveitarstjórn samþykja. Ég legg til að við samþykjum. Þá tillögu að deildarstjóri eigna og framkvæmdadeildar haldi utan vinnu vinnuhópsins. Þeir sem samþykja það, rétt upp hönd. Þeir sem eru á móti og þeir sem sitja hjá. Það er 2 sem sitja hjá, Benedikt og Auður. Aðrir eru samþykkir og C. Ég legg til þá tillögu að deildarstjóri eigna og framkvæmdadeildar sé falið að gera drög erindisbréfi fyrir vinnuhópinn. Þeir sem samþykja það, rétt upp hönd. Þeir sem eru á móti og þeir sem sitja hjá. 2 sitja hjá, Benedikt og Auður, aðrir samþykja. Það verða 14. liður frá 157. fundi Veitu og Hafnaráðs, Hafnarskúr, nýtt vigtarhús. Þar er vísað í málefna og samstarfssamning B-lista og K-lista Dalvíkurbyggðar í sambandi við nýtt vigtarhús og að nýr vigtarskúr, hafnarskúr verði byggður á grunni gamla húsins og felur sveitarstjóra að vinna að málinu eins hratt og auðið er. Er einhver sem vil taka til máls undir þessum lið? Benedikt? Forseti fundarmenn, ég get ekki samþykkt þetta á þeim forsendum að byggja í hús á grunni þess gamla. Grunnurinn er 50 fermetrar og ég held að það sé alltof lítið til þess að gera sómasamlega aðstöðu fyrir starfsmennina. Þannig að ég mun greiða atkvæði á móti þessari tillögu. Takk. Er fleiri sem Börkur? Ágæti forseti og aðrir fundarmenn. Það er náttúrulega alveg hægt að byggja stærra hús á þessum grunni, Og ég get alveg eins séð fyrir mér að væri bara 2 hæðum, Þannig að það er allavega af því að það er búið að tala svo mikið aðbúnað starfsmanna að þá náttúrulega er ekki boðlegt að vera með starfsmenn í gámum, Þannig að ég held að þurfi virkilega að hraða þessu, Takk fyrir. Fleiri sem vilja? Helgi? Forseti fundarmenn, já, ég held að þetta sé mjög ánægilegt mál að drífa í að ákveða þessa staðsetningu. 2 hæðir, það er mögulegt, eða að fara örlítið norðar eða eitthvað. Þannig að það er svona útfærsluatriði, aðalatriði er að sveitarstjóra er falið að fara í þessa vinnu, finna fagaðala í þetta og bara hefja vinnuna. Þannig að það er aðalatriði, takk. Fleiri sem vilja taka til máls? Svo er ekki. Þá legg ég til að við samþykjum ofangreinda afgreiðslu Veitu og Hafnaráðs. Það er að sveitarstjóra er falið að vinna málinu eins hratt og auðið er.
Samkvæmt gildandi fjárhagsáætlun er gert ráð fyrir hönnunarkostnaði árið 2026 og framkvæmdum fjárfestingum árinu 2027. Þeir sem samþykkja það rétt upp hönd. Það eru 4 þeir sem eru á móti. Það er Börkur, Auður og Benedikt. Það var það 15. liður frá 3. fundi fjölskylduráðs beiðni styrk til kaupa á loftinu. Tekið fyrir erindi frá frimleikadeild MFS. Deildin óskar eftir styrk í aðstöðu deildarinnar. Niðurstaðan var að fjölskylduráð hafnar erindinu með 4 greiddum atkvæðum. Í erindi félagsins kemur fram að óskar eftir styrk allt að 1.000.000 til að mæta kostnaði vegna kaupana sem er 1.015.000 með flutningi. Framkemur jafnframt að loftlínan hefur þegar verið keypt og tekin í notkun. Er einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Börkur. Forseti og aðrir fundarmenn. Herðu, já, mér fannst þetta voðalega skrítið að þessu skildi vera hafnað og er búin að kynna mér þetta aðeins af því að sko það náttúrulega þetta félag er næst stærsta félagið í Dalvíkurbyggð og það er nú búið að vera að styrkja önnur félög ansi rausnarlega í gegnum árin sko. En væntanlega hefur þetta verið af því að umsóknin kom eftir á, hlýtur að vera. En það kannski væri allt í lagi að kynna fyrir þessum félögum hvernig ná að standa að þessu sko. Takk fyrir. Er fleiri sem vilja taka til máls? Benedikt. Já, ég ætla að fá að taka undir með Berki. Mér finnst þetta skrítin, ég er ekki sammála þessari niðurstöðu að hafna þessu erindi þar sem að þetta er næst stærsta félagið okkar með 100 iðkendur og hafa ekki verið að sækja mikið af peningum og hefði viljað að þetta er samþykkt. Takk. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Helgi. Forseti, góði fundamenn, jú, það er rétt hjá Berki að þegar það er búið að kaupa einn hlutinn og svo óska eftir honum að þá erum við með reglur og þá getum við ekki farið í svona. Vissulega miður en svona er þetta bara og við þurfum bara að fara eftir okkar reglum og standa við þess. Takk. Fleiri sem vilja taka til máls? Börkur. Forseti og aðrir fundarmenn. Já, ég gleymdi einu nefnilega að mér finnst líka voðalega skrítið að sum íþróttafélög fjármagni búnaðinn en önnur ekki. Ég veit ekki hvort það er einhverja reglur það, en það, allavega eins og með 5 leikadeildir, ég kynnti mér það í dag, sumstaðar er það þannig að sveitarfélögin er að greiða fyrir búnaðinn. Fleiri sem vilja taka til máls? Benedikt. Forseti fundamenn, ég bara því að Helgi er svo duglegur að minnast á hvernig þetta var síðasta kjörtímabili þegar hann var í sveitarstjórn en við flestir eru nýja að þá var oft og meira segja á veittir styrkir til félaga þegar það var búið að kaupa búnaðinn og það var gert með viðurkomu í fjárhagsári. Takk. Fleiri sem vilja taka til máls? Eyrún. Forseti, góði fundamenn, mér langar bara að vekja athygli á því sem ég vakti athygli á í ræðu minni á 17. júní að það er, við erum búin að auglýsa núna eftir styrkjum til inn í fjárhagsáætlun næsta árs og við hvetjum alla til þess að senda inn styrki fyrir 17. ágúst held ég að dagsetningin sé og það eru þær reglur sem að við höfum farið eftir. Og ég vildi bara vekja athygli á því og hvetja þá sem á óska eftir styrkjum til sveitarfélagsins að senda það fyrir þann tíma og þá er þetta að vinna úr því tímalega áður en að fjárhagsáætlun gengið frá henni. Takk fyrir.
er fleiri sem að vilja taka til máls? Ef ekki, að það leggja til að við samþykjum ofangreinda afgreiðslu fjölskylduráðs og hafna erindi fimmleikadeildar MFS styrk vegna kaupa á loftinu. Þeir sem eru samþykir því réttu bænd. Það eru 4, þeir sem eru á móti. Það eru 3, Börkur, Benedikt og Auður. 16. liður á dagskrá frá fundi byggðaráðs númer 1184, endurskoðun á byggðakvótakerfinu, drög að umsókn Dalvíkurbyggðar. Byggðaráð samþykkir samhljóða með 3 atkvæðum að fela sveitarstjóra að vinna drög að umsókn fyrir hönd Dalvíkurbyggðar og leggja fram á næsta fundi byggðaráðs, og með fundaboðinu núna er með fundabóði byggðaráðs fylgdu drög sem var farið yfir á fundirum á eftir, og niðurstaða var að vísa ofangreindri umsögn frá sveitarstjóra til umfjöllunar afgreiðslu í sveitarstjórn. Er einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Benedikt? Forseti fundamenn, ég vil bara hrósa sveitarstjóranum fyrir þessa vinnu, mjög flott samantekt á byggðakvótanum og þeim áskorunum sem við stöndum þar frammi fyrir og þeim samdrætti sem hefur verið í úthlutun aflamagns í byggðakvóta og það verður mjög gaman að sjá hvað innviðaráðherra ætlar sér að gera með þennan byggðakvóta. Takk. Fleiri sem vilja taka til máls? Ef ekki, þá vil ég bara taka undir með Benedikt og þakka sveitarstjóra fyrir góða umsögn frá Dalvíkurbyggð endurskoðun á byggðakvótakerfinu. Og ég legg til að við samþykkjum ofangreinda og meðfylgjandi umsögn, ofangreind og meðfylgjandi umsögn Dalvíkurbyggðar endurskoðun á byggðakvótakerfinu. Þeir sem eru samþykkir því réttu hönd. Það er allir sammála því. Þá er það liður 17 frá 4. fundi framkvæmdaráðs, hesthúsasvæði Hringholti, nýtt deiliskipulag. Kynning á tillögu á vinnslustigi að deiliskipulagi fyrir hesthúsasvæði Hringholti lauk 22. maí síðastliðinn, engar athugasemdir bárust. Umsagnir bárust frá Hestamannafélaginu Hring, Minjastofnun Íslands, Veitum Dalvíkurbyggðar, Vegagerð, RAREK, Heilbrigðiseftirliti Norðurlands eystra. Og framkvæmdaráð leggur til við sveitarstjórn og samþykki framlaga til að deiliskipulagi fyrir hesthúsasvæði í Hringholti og að tillagan verði auglýst samkvæmt 41. grein skipulagslaga númer 123/2010. Er einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Þá legg ég til að við samþykkjum ofangreinda afgreiðslu framkvæmdaráðs og samþykkjum fyrirliggjandi tillögu að deiliskipulagi fyrir hesthúsasvæði í Hringholti og að tillagan verði auglýst samkvæmt 41. grein skipulagslaga númer 123/2010. Þeir sem eru samþykkið því réttu hönd. Það er samþykkt samhljóða. 18. liður á dagskrá frá 4. fundi framkvæmdaráðs, nýtt íbúðahverfi sunnan Dalvíkur, breyting á aðalskipulagi, auglýsingu tillögu breytingu á aðalskipulagi Dalvíkurbyggðar 2008-2020 vegna stækkunar íbúðasvæði 405 IB sunnan Dalvíkur, lauk 4. júní síðastliðinn og engar athugasemdir bárust. Niðurstaða framkvæmdaráðs var að leggja til í sveitarstjórn og hún samþykki framlaga tillögu að breytingu á aðalskipulagi Dalvíkurbyggðar 2008-2025 vegna stækkunar íbúðasvæði 405 IB samkvæmt 1. málsgrein 32. greina skipulagslaga númer 123/2010. Er einhver sem vill taka til máls? Börkur. Virðulegi forseti og aðrir fundamenn. Herðu, ég ætlaði bara að benda á, það er milli Skógarhóla og þessan Jökverfis er svona ræma og
í þessu nýja skipulagi sko, þá var búið að breyta, þetta var hugsað sem tenging niður að sundlaugarsvæðinu og íþróttasvæðinu, en nú er búið að setja lóðir neðan við Bökkustaðaveginn, þannig að þessi tenging ekkert lengur, þannig að það var engin ástæða að hafa þetta bíl á milli nema þá bara út af lögnum sem eru á milli sko, þau eru 35 metrar, hefði getur verið 15. Eru fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Svo ekki. Þá legg ég til að sveitarstjórn samþykki ofangreinda afgreiðslu framkvæmdaráðs og fyrirliggjandi tillögu að breytingu aðalskipulagi Dalvíkurbyggðar 2008-2025 vegna stækkunar á íbúðasvæði 405 IB samkvæmt 1. málsgrein 32. greinar skipulagslaga númer 123/2010. Þeir sem eru samþykkið því rétt upp hönd. Þeir sem eru þeir sem sitja hjá Börkur. Þá er það 19. liður á dagskrá frá 4. fundi framkvæmdaráðs, áskosandur umsókn stöðuleyfi. Þar var tekið fyrir erindi dagsett 5. maí 2026 þar sem Lárus Hinriksson sækir stöðuleyfi fyrir 40 feta gám og hafnarsvæði áskosandi. Fyrirhugað er að hafa í gámnum aðstöðu fyrir hvalaskoðunarbát. Og niðurstaða framkvæmdaráðs var að hafna erindinu samhljóða. Er einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Ef svo er ekki, að þá legg ég til að við samþækjum ofangreinda afgreiðslu framkvæmdaráðs og hafna ofangreindu erindi stöðuleyfi fyrir 40 feta gám og hafnarsvæði áskosandi. Þeir sem samþykja það rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Það er á 20. liður á dagskrá frá 4. fundi framkvæmdaráðs, fjöldahjálparstöðvar á Norðurlandi. Þar var tekið fyrir erindi dagsett 7. maí 2026 þar sem Rauði krossin við Eyjafjörð óskar eftir formlegri staðfestingu á því húsnæði sem skilgreind er sem fjöldarhjálparstöð í Dalvíkurbyggð. Og niðurstaða framkvæmdaráðs er að leggja til að Dalvíkurskóli verði skilgreindur sem fjöldarhjálparstöð í Dalvíkurbyggð og var það samþykkt með 5 atkvæðum. Er eitthvað sem vill taka til máls undir þessum lið? Ef svo er ekki, þá legg ég til að við samþykjum ofangreinda tillögu framkvæmdaráðs og samþykjum að Dalvíkurskóli verði fjöldarhjálparstöð í Dalvíkurbyggð. Þeir sem eru samþykjuð því rétt upp hönd. Það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum. 21. liður, það er frá 4. fundi framkvæmdaráðs, grenndarstöðvar, sorphirðu, staðsetningar og útfærslur. Framkvæmdaráð samþykkt að staðsetja grenndarstöður á Höganes og Áskosandi á gömlu þvottapljónunum. Þannig var lögð áherslu á að frágangur við stöðarnir er snyrtilegur og ásýnd þeirra góð. Og einn fundarmanna satt hjá við þá afgreiðslu. Þetta kom fyrir sveitarstjórn 5. júní og því var vísað aftur til framkvæmdaráðs til umfjöllunar. Og niðurstaðan var að framkvæmdaráð stendur við fyrri bókun og felur formanni og deildarstjóra eign og framkvæmdadeildar að kynna útfærslu grenndarstöða og upplýsingafundi fyrir íbúa. Og það var samþykkt samhljóða með 5 atkvæðum. Er einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Benedikt. Forseti fundamenn, ég vildi bara segja mér finnst grenndagámar ekki eiga heima í íbúabyggð og að sitja grenndagáma beint fyrir framan íbúarhús eins og en Árskosandi finnst mér ekki boðlegt. Og eins og sést í fylgiskjölum þá eru íbúar óskættir í þetta farið annað en á Ægisgötu 27 rétt og mun kjósa á móti þessar tillögu. Fleiri sem vilja taka til máls? Katrín. Forseti, kæru fundamenn,
framkvæmdaráð tók máli fyrir og ræddi og voru allir 5 fundamenn samþykkir því að standa fyrir bókun eftir útskýringar frá deildarsregna og framkvæmdadeildar. Meðal annars erum við búin að upplýsingar að hingað hafa leitað íbúar sem hafa fengið útskýringar á því hvað í þessu felst og gengu sáttir eftir þann fund og við vorum sammála á fundinum að eiga þetta samtal sem er fyrirhugað að eiga í næstu viku, líklega á mánudaginn, að vera auglýst síðar og eftir við erum búin að sýna og útskýra hvernig verður í pottinn búið að taka þá samtalið lengra en til þess að sé að halda áfram með verkefni þá ákvaðum við að standa við fyrir bókun, þá var allir sammála það. Annað sem að kannski skiptimáli við rættum líka þá tillögu sem kom það fram á fundinum að hafa miðsvæðis, þetta með sér á Melbrún þessar grendastöðvar en hugmyndin er svo að það sé þannig snirtilega gengið frá svo fólk geti gengið í þetta og komið sínum hlutum frá og eins og bent var á fundinum þá þegar þetta er niður í íbúabyggð þá er ákveðið eftirlit sem að íbúar hafa með svæðinu og ef þetta er til dæmis á Melbrún þá getur dagað upp í sófasett og annað slíkt sem að hefur gerst þetta er úr almanna færi. Ég ætla að hlakka til að eiga samtali við íbúa og hlusta ef að fólk er ekki sammála en við erum allan að öll sammála að við höldum að þetta sé besta leiðin. Takk. Fleiri sem vilja taka til máls undir þessum lið? Helgi. Forseti, góða fundamenn. Núverandi gámar eru þetta bara bráðabiralaust til þess að fólk geti fengið þjónustuna strax. Hugmyndin er að vera með minni ílát og hafa þetta snirtilegra og ég held alltaf þessi kostur að þetta sé í þéttbýlinu á fólkinu. Þannig nýtist þetta sem best til flokkunar og meiri hvati til þess að fólk flokki frekar en að keyra eitthvað annað. Þetta mál eins og mörg önnur sem hefur verið greitt atkvæði frá gegn hér í dag hefur verið samþykkt með öllum greittum atkvæðum í nefndum og það hefur greinlega verið góður viljið þar í þessum nefndum í þessum málum en takk. Eru fleiri sem vilja taka til máls? Ef ekki, að þá legg ég til að við samþykjum ofangreinda afgreiðslu framkvæmdaráðs að grendastöður á Hauganes og Árskógssandi verði staðsettar á gömlu þvottaplönunum með því skilyrði að frágangur við stöðarna verði snyrtilegur og ásýnd þeirra góð. Þeir sem samþykja það rétt upp hönd og þeir sem eru á móti. Það eru 3 á móti, Börkur, Benedikt og Auður. Þá er 22. mál frá 4. fundi framkvæmdaráðs, göngur og réttir í Dalvíkurbyggð. Til umræðu ákvörðun fjallskil og göngur haustið 2026, fyrirlega samantekt á óskum fjallskilastjóra dagsetningar. Og niðurstaða framkvæmdaráðs var að samþykkja að fyrstu göngur í Svarfaðardalsdeild og Dalvíkurdeild verði aðra helgi í september sem er 11. til 12. september og seinni göngur viku síðar sem er 18. til 19. september og göngur í Árskógadeild verði fyrstu helgin í september, 4. til 5. september og seinni göngur viku síðar. Hrósásmölun og eftirleiti Skíðadalsafréttum sem er Hólárafrétt, Sveinsstaðarafrétt og Kóngsstaðadalur verði 3. október. Er einhver sem vil taka til máls undir þessum lið? Ef ekki, þá legg ég til að við samþykjum ofangreinda tillögu framkvæmdaráðs fjallskil og göngur í Dalvíkurbyggð haustið 2026. Þeir sem samþykja það rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. 23. mál á dagskrá frá 4. fundi framkvæmdaráðs
skipun í samvinnu vettvang sveitafélaga fyrir framfylgd loftslagsstefnu. Þar var tekið fyrir erindi sem SSNE óskaði eftir tilnefningu frá Dalvíkurbyggð að fulltrúa í samvinnu vettvang fyrir framfylgd loftslagsstefnu Norðurlands eystra og framkvæmdaráð samþykkir að tilnefna deildarstjóra eigna og framkvæmdadeildar sem fulltrúa fyrir hönd Dalvíkurbyggðar og var þetta samþykkt samhljóð með 5 atkvæðum. Er einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Ef ekki, þá legg ég til að við samþykjum ofangreinda tilnefningu og felum deildarstjóra eigna og framkvæmdadeildar að vera fulltrúi Dalvíkurbyggðar í samvinnu vettvangi fyrir framfylgd loftslagsstefnu Norðurlands eystra. Þeir sem eru samþykir því rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Liður 24 frá fundi byggðaráðs númer 1184, aðalfundur MHR 2026. Það tekið fyrir erindi frá miðstöð héraðsskjalasafna, þar sem boðað til aðalfundar MHR í gegnum Teams. Byggðaráð samþykkja samhljóða að fela starfandi forstöðumanni safna og menningarhús að sitja fundin ef hún hefur tök á og til vara sviðsstjóra fræðslu og menningarsviðs. Er einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Ef ekki, þá legg ég til að við samþykjum ofangreinda afgreiðslu byggðaráðs. Þeir sem eru samþykkið því rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Það var að 25. liður á dagskrá tillaga sumarleyfi sveitarstjórnar. Með fundarboði sveitarstjórnar fylgdi eftirfarandi tillaga sumarleyfi með vísan til 8. greinar í samþykktum stjórn Dalvíkurbyggðar samþykkir sveitarstjórn að fresta fundum sínum í júlí og ágúst 2026. Jafnframt er byggðaráði Dalvíkurbyggðar falið fullaðar afgreiðsla þeirra mála sem það til nauðsynlegt að fá afgreiðslu samanber 32. grein 5. kafla samþykta stjórn Dalvíkurbyggðar frá og með 24. júní 2026 til og með 31. ágúst 2026. Er einhver sem vill taka til máls undir þessum lið? Þá legg ég til að með vísan í 8. grein í samþyktum stjórn Dalvíkurbyggðar samþykkir sveitarstjórn að fresta fundi sínum í júlí og ágúst 2026. Jafnframt byggðaráði Dalvíkurbyggðar falin fullaðar afgreiðslu þeirra mála sem það telur nauðsynlegt að fá afgreiðslu samanber 32. grein 5. kafla samþykta stjórn Dalvíkurbyggðar frá og með 24. júní 2026 til og með 31. ágúst 2026. Þeir sem samþykja það rétt upp hönd. Það er samþykkt samhljóða. Þá er þetta komið, þannig að ég slít fundi. Takk fyrir.